Asesino.
What's up, guys? I'm gonna show you how to install your new graphics card. That you gotta take off the back panel right here. Vengan al rap de Perú y esto dice así. El pueblo es marrón y la gente es marrón. Todo lo que veo en la calle es marrón. Toco a un niño y es marrón. Me dijo que es tilín y es marrón. Por la calle voy caminando y todo es marrón. El cielo es marrón, la gente es marrón. El árbol es marrón y todo es marrón. Y no lo puedo creer, todo es marrón. Me vuelvo loco por el marrón, me vuelvo loco por el marrón. Me vuelvo loco, me estoy volviendo marrón. Por la calle voy caminando y me dicen, oye marrón, ¿cómo vas por ahí? Y le dije, ¿qué pasa marrón? ¿Tú crees que me puedes llamar marrón? Porque tú crees que tú eres marrón, pero yo soy más marrón, marrón. Así que por favor, trata de decirme que soy un poco más marrón. Al rap de Perú y esto dice así. El pueblo es marrón y la gente es marrón. Todo lo que veo en la calle es marrón. Toco a un niño y es marrón. Me dijo que es tilín y es marrón. Por la calle voy caminando y todo es marrón. El cielo es marrón, la gente es marrón. El árbol es marrón y todo es marrón. Y no lo puedo creer, todo es marrón. Me vuelvo loco por el marrón, me vuelvo loco por el marrón. Me vuelvo loco, me estoy volviendo marrón. Por la calle voy caminando y me dicen, oye marrón, ¿cómo vas por ahí? Y le dije, ¿qué pasa marrón? ¿Tú crees que me puedes llamar marrón? Porque tú crees que tú eres marrón, pero yo soy más marrón, marrón. Así que por favor, trata de decirme que soy un poco más marrón. ¡Me quiero matar! Hazlos. Si no se divierten, los golpeo con mi guitarra. Primero, no soy su amigo. Segundo, ¿quién es usted? Y tercero, ¿qué le importa? Alesa. ¿Qué se mete, vieja con...? ¡Hola, Rosario! ¿Cómo estás, Rosario? No podemos cantar todavía porque uno de nuestros integrantes se desmayó. ¿En serio? ¿Quién? ¡Tú! Mi alma está triste y sola, más triste que el silencio y más sola que la luna. ¿Y qué importa ser poeta o ser basura?
Y así comencé mi lento aprendizaje ciclístico.